Hello viewers and welcome again to another episode of your program we na Talk to the Camera with me, Kona Sise. As plɛnti pipul dɔn de grɔmbul of how difficult it is fɔ mek pɔsin gɛt transpɔt fɔ go na dɛn various locations during this time of curfew, tide wi kam waka na di Lumley pakin grɔn fɔ mek wi fɛn awt if actually pipul dɛn we de tek transpɔt fɔ go na dɛn various locations frɔm Lumley pakin grɔn de stren fɔ gɛt transpɔt. Ɛn dɛn wi lisin to di pipul dɛn as dɛn de kray awt di chalenj dɛn we dɛn de fes. Freddy Sise, a de Aberdeen, mi na drayva. Ɔrayt, as yu de na di Lumley Park presently, tɛl wi aw transpɔteshɔn biznɛs tan lɛk na Lumley Park. Oke, lɛk ivin tɛm, pipul dɛn de fɛt fɔ go Jue. Ɛn we dɛn kin fɛt fɔ go Jue, normally Jue, dɛn kin pe 7,000 fɔ go Jue. Bɔt we dɛn dɔn lod na di motoka, lɛk we dɛn dɔn rich, dɛn kin pe 5,000, dɛn nɔ de gri fɔ gi di 2,000 ɔp. Bɔt plɛnti pipul biliv se frɔm Lumley ya to Jue frɔm tɛm bak, na 5,000 pipul de pe. Why now is it that na 7,000 dɛn de pe? Yɛ, bikɔs dɛn tink se di pɛtrol biznɛs, i dɔn go ɔp. Naw di pɛtrol really na 50,000 fɔ 5 lita. Na so wi de bay am. So una bin gɛt ɛni press release ɔ ɛni stetmɛnt se di prays fɔ chenj frɔm 5,000 to 7,000? Wɛl, if i pɔsibul, dɛn du am fɔ wi bak, i fayn. So una jɔs disayd as drayva dɛn fɔ es di prays ɔp? Wɛl, wi nɔ disayd bikɔs na di stren. Na di stren mek wi de du dat. Bikɔs sɔntɛm yu kin lɛf de go, yu motoka brok dɔŋ. Ɔlman de kam dɔŋ, dɛn nɔ pe yu. So a si sɔm pipul de na layn ɛn ɔdas de fɛt fɔ go insay motoka we nɔ de na layn. Tɛl wi way dat de apin. Wɛl, di wan dɛn we de na layn so, sɔm ɔf dɛn de, dɛn nɔ go ebul fɔ kam na ya fɔ kam pe fɔs ɛn bifo yu ɛnta. Bikɔs dɛn rili wan ol di 7,000, a min di 5,000, dɛn nɔ wan pe di 7,000 o. Bɔt if yu dɔn wilin fɔ pe di mɔni, yu de kam insay ɛn pe di 7 grand bikɔs yu wan go. Yu nɔ fil se dat na kɔrɔpshɔn fɔ mek pipul we sɔpoz fɔ pe 5,000, ɔdas de kam ɛn pe 7,000 ɛn lɛf dɛn biɛn? Wɛl, mi, a biliv se ɛnibɔdi usay i de gɛt, lɛk da 2,000 de we dɛn ad so, da pasɛnt de, if yu wilin, yu de go. If yu nɔ wilin, yu nɔ go go. So aw yu fil se dat de afɛkt pipul dɛn rayt naw, be it that di kɔfyu de ɔn? Wɛl, a biliv se yu, if i afɛkt yu, yu go rɔsh fɔ go. If yu no se i nɔ afɛkt yu, yu nɔ go go. So wetin go bi yu faynal mɛsej to pipul we de lisin ɛn wach yu? Fayn, mi faynal mɛsej, a de sɛn am, lɛ se fɔ di big wan dɛn we de sɛl di pɛtrol, at least lɛ dɛn gɛt rizin, lɛ dɛn drɔp di pɛtrol dɔŋ. We dɛn drɔp di pɛtrol dɔŋ fɔ pipul, a no se ɛvribɔdi go ebul pe da litul mɔni, bikɔs di amawnt dɛn de pe fɔ go na Jue, na jɔs smɔl mɔni. So lɛ dɛn put di pɛtrol dɔŋ, bikɔs naw di pɛtrol na 50, na se na 10,000 fɔ 1 lita. Oke, bifo dɛn se naw, dis awa, ɔl steshɔn dɔn lɔk. So if yu bin dɔn put 20 lita na da motoka, naw pɛtrol dɔn dɔn na yu motoka, yu de go bay Jɛbu. Ɛn we yu de go bay di Jɛbu, na mɔni yu de bay 50,000 fɔ, a min, 10,000 fɔ 1 lita. Dɛn dis motoka, i de yuz ɔp to, lɛ se, 30 lita. 30 lita fɔ lɛ go go Jue ɛn rɔn ɛn kam bak. So a biliv se lɛ dɛn go du dat. Lɛ dɛn izi di pɛtrol fɔ wi. Lɛ di prays go bak in nɔmal. Plɛnti tɛnki to yu. Thank you very much. Thank you very much. Hello and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem ɛn usay yu de wet fɔ go so. Mi na mi nem Abbas. A de fɛt fɔ go Jue Junction, fɔ go Waterloo. Ɛn a de wit mi bɔbɔ, wi dɔn sidɔm fɔ lɔng tɛm na ya. Te naw wi nɔ ebul gɛt transpɔt. Ol motoka kam, dɛn se 7,000. Ɛn wi de na di layn na 6,000, na so dɛn de tek wi. Ɛn fɔ gɛt bak na wok, de sɔfa te naw. Frɔm dis 7 o'clock wi de ya te naw, na 9 o'clock wi de go so, wi nɔ ebul du natin fɔ go. Frɔm 7 o'clock to 9 o'clock, yu stil de na layn de wet fɔ motoka fɔ go na Jue. Yɛ. We dis stat? We dis stat fɔ mek pipul go de stren so? Wɛl, as wi tɛl Papa Gɔvmɛnt dɛn nɔmɔ. Bikɔs dis nɔ de. I dɔn te we i stat? Frɔm mo dɛn dis kɔfin kam insay, na dis tin apin naw. Pipul dɛn de stren. We nɔ de fɔ waka, fɔ tray lɛ gɛt motoka, lɛ go du yu yon wok, na prɔblɛm. Fɔ ritɔn bak, na prɔblɛm. Ɔrayt. A si apat frɔm di layn, ɔda pipul de rɔsh fɔ go insay di motoka, ɛn a de yɛri se dɛn de pe 7,000. So una na di layn, ɔmɔs una de pe? Wi de pe 6,000, wi de na di layn. Na 6,000, bɔt wi de stren bak. Sɔm de go Waterloo, sɔm de go fa fa say. Dɛn de stren naw naw. Luk aw pipul dɛn pak pak. Ɔrayt, lɛk we yu dɔn kam tinap na di layn, so ɔmɔs awa i kin tek yu, lɛk we yu go tɔk se, faynali a dɔn gɛt motoka? Is it that yu kin mit ɔp di kɔfin dɛn yu nɔ go na os? 4 awas, 5 awas. Wi stat tinap ya, na de te bifo a ebul gɛt motoka fɔ go na mi os. Ɔrayt. So faynali, wetin go bi yu las wɔd to NaCOVERC? Wɛl, mi, a de luk to ova gɔvmɛnt nɔmɔ. Bikɔs lɛ dɛn ɛp wi. Di sɔfa dɛn tu bɔku fɔ wi. Di stren tumɔs fɔ transpɔt na dis kɔntri. Plɛnti tɛnki to yu. So na dat nɔmɔ, Papa, duya ɛp wi. Hello, ma. Welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn usay yu de ed fɔ so? Yɛ, usay mi de? Yɛs. Wetin na yu nem ɛn usay yu de ed fɔ go? A de go Grafton. A nem Mariama Kalon. So frɔm Lumley Park ya fɔ go Grafton, tɛl mi bɔt aw di transpɔteshɔn biznɛs stat lɛk. In wi de pan so frɔm tide wi tinap. Wi tinap nɔmɔ, motoka nɔ de. Frɔm dis 7 o'clock, go de ya te ɔmɔs o'clock. So mek dɛn ɛp wi, wi gɛt bɔs dɛn na, so dɛn go fa. Na wi want lɛ gɔvmɛnt ɛp wi fɔ. Na de nɔmɔ stɔp. So be it that di kɔfyu de ɔn naw, is it that dis kɔnstrent stat we di kɔfyu kam, ɔ i bin dɔn de frɔm tɛm? I bin dɔn de frɔm fɔs. Wi dɔn te pan am na ɛvride we yu kam, yu go de ya te bay layn, nɔ kin izi. Mɔ we di kɔfyu kam, na in ad mɔ. Bin bɛtɛ trade, bɔt naw we di kɔfyu dɔn kam, i dɔn ad mɔ. Wi go de ya te, if yu nɔ tek tɛm pas fɔ go sɛf, i bi difikɔlt fɔ wi. So faynali, wetin yu go tɛl di ministri we rispɔnsibul fɔ transpɔteshɔn biznɛs na Salon ɛn drayvas yuniɔn? Mi, a nɔ gɛt bɔku tɔk. Wetin nɔmɔ, mek dɛn ɛp wi. If na bɔs dɛn wi de gɛt, gɔvmɛnt de ɛp wi, i go fayn. Ɛn nɔmɔ. Plɛnti tɛnki to yu, ma. Yɛ. Oke. Hello, sir, and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem ɛn usay yu de wet fɔ go? Oke, mi na Joshua Bangura. A de na Calaba Town. A de ed fɔ Jowey. Frɔm de naw, a de ed fɔ go na Calaba Town. Ɔrayt, yu go tɛl wi aw di transpɔteshɔn biznɛs stat lɛk na Lumley pakin grɔn ya fɔ go Jowey? Wɛl, i nɔ izi atɔl bikɔs wi de kam ya, wi de tek a lɔng tɛm bifo wi gɛt transpɔteshɔn. Frɔm de we wi gɛt di transpɔteshɔn, dɛn se 6,000, frɔnt 10,000. So i nɔ izi fɔ wi atɔl. So dɛn de chaj una? Yɛs, dɛn de chaj wi fɔ go na Jowey. So aw lɔng dis dɔn tek? Wɛl, wi kin tek lɛk 1, 2 awa fɔ lɛ wi ebul gɛt transpɔt. Ɔrayt, bɔt dɛn di say usay i bi se dɛn kin chaj una, we pipul no fɔ se na 5,000 pipul bin de pe fɔ go Jowey. Yɛ. Aw lɔng i dɔn tek? Wɛl, rayt naw, a dɔn tek lɛk 2 awas so fɔ lɛ a go. Rayt naw, te naw a nɔ gɛt transpɔt. A stil de na dis ples. Sɔmbɔdi go tɔk se di rizin way mek dɛn ristrikshɔn dɛn ya so de, lɛk di kɔfyu ɛn ɔl wetin wi fɔ du fɔ protɛkt wisɛf, na bikɔs wi fɔ protɛkt wisɛf fɔ mek wi nɔ gɛt koronavayrɔs. Wetin yu go se bɔt dat de? Wɛl, bikɔs wetin gɔvmɛnt se, wi gri to wetin gɔvmɛnt de se, wi de fala di rul dɛn. Bɔt i nɔ izi fɔ wi atɔl, bikɔs wi di lem pipul dɛn, wi gɛt fɔ kɔmɔt fɔ kam fɛn wi sɔvayval. So i nɔ izi fɔ wi. So wi nɔ go wet sɛf gɔvmɛnt. Wetin gɔvmɛnt fɔ du, lɛ dɛn du am fɔ lɛ di sik kɔmɔt na di kɔntri. Wi nɔ maynd fɔ dat. Bɔt wi de stren. So gɔvmɛnt nid fɔ du sɔntin fɔ wi di pasenja dɛn. If na bɔs dɛn, dɛn bay am, dɛn kam wit am na di pakin grɔn. So wi nɔ go stren so mɔch fɔ dis kɔfyu. So fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so, wetin yu go tɛl NaCOVERC? Wɛl, a go tɛl dɛn, lɛ dɛn tɔk to Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn sɛn transpɔteshɔn na ya so. Lɛ wi nɔ stren tumɔch fɔ de go usay wi de kɔmɔt, go ɛn kam. Plɛnti tɛnki to yu. Oke, wɛlkɔm. Hello, sir, and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl wi yu nem ɛn usay yu de rɔsh fɔ go so? Na mi yon nem Mohammed Mansari. A de ɛdin fɔ Jowey, frɔm Jowey to Waterloo. So ɔmɔs yu kin pe frɔm ya fɔ go na Jowey? Wɛl, nɔmali, we wi kin dɔn let, di drayva dɛn kin se 10,000, sɔm dɛn kin se 7,000. Wi dat wan go ɔjɛnt ste bikɔs wi de tray fɔ di kɔfyu ɔda fɔ lɛ wi go mek fast ɛn rich na wi dɛstineshɔn dɛn. Wow, so bikɔs ɔf di kɔfyu ɔda, dɛn de taks una fɔ pe mɔ mɔni? Yɛs, dɛn de taks wi mɔ bikɔs nɔto na yu yon wilin, yu yon wilin yu go, nɔto bay fɔs. Bɔt bikɔs so fɔ lɛ i nɔ let, bikɔs di distans we i de kɔva fɔ go na in os, so a prifa fɔ lɛ a pe di 7,000 fɔ lɛ a go rich kwik. Ɛn tu ova, na ren sizin. Bɔt di onli tin we wi de tɛl gɔvmɛnt, as lɔng as gɔvmɛnt dɔn gi studɛnt dɛn bɔs, ich pakin grɔn, wi de apil to di gɔvmɛnt, lɛ gi ich pakin grɔn, if na tu tu bɔs frɔm Lumley naw fɔ go Jui, bikɔs wi de rili stren, wi de stren siriɔs wan. Ɛn na di stima wi de pan so te tide wi nɔ gɛt bɔs. So aw wi gɛt fɔ go naw? Ɔrayt, a si sɔm pipul de lɛf di layn de go fɔ go pe so dat dɛn go go. Aw dat de tan lɛk? Wɛl, i lɛf to dɛn bikɔs ɛvribɔdi na in gɛt in yon mɔni. If yu wilin, yu go pe, bɔt if yu nɔ wilin, wi de wet fɔ di prays, di nɔmal prays we dɛn de tɛl wi bɔt, we na 6,000. Bɔt wi de luk ɔp to di kɔfi ɔda, na in mek at tayms wi kin se, wɛl, lɛ a prifa, lɛ a gi di 7,000, lɛ a go rich kwik na mi os. Ɔrayt. Fɔ anɔda skul ɔf tɔt go tɔk se, way mek NaCOVERC put dɛn ristrikshɔn ya na fɔ lɛ wi protɛkt wisɛf, lɛ wi nɔ gɛt COVID-19. Ɛn lɛ di awianɛs de se indid COVID-19 de na Salon. So wetin yu go tɛl NaCOVERC kɔnsanin ɔl di kɔnstrent dɛn we una de fes in rigads to di prays biznɛs we dɔn go ɔp ɛn transpɔteshɔn bikɔs ɔf di kɔfiu? Wɛl, wi de tɛl NaCOVERC se ɛvribɔdi de abayd to di lɔ dɛn we dɛn put fɔ wɛr di fes mask, an washin. Wi de du dat, bɔt di onli tin wi de tɛl NaCOVERC, lɛ insɛf, lɛ apil fɔ wi di pipul dɛn na ich pakin grɔn fɔ lɛ wi go gɛt bɔs, bikɔs wi de rili kɔnstren bɔt dat. Ɔrayt, so una we de tinap na layn, so a si plɛnti pipul de na layn, bɔt i nɔ wɛr fes mask. Wetin yu go se bɔt dat de? Wɛl, majɔriti ɔf wi, wi gɛt fes mask. As wi de ɛnta di bɔs, so ɛvribɔdi de wɛr in fes mask de go insay di transpɔteshɔn. Na dat mi a gɛt fɔ tɛl NaCOVERC. Ɔrayt. Faynali naw, wetin yu go tɛl pipul we de lisin ɛn wach yu bɔt di tin dɛn we dɛn fɔ du fɔ protɛkt dɛnsɛf we dɛn nɔ gɛt di sik? Yɛ, mi de tɛl di pipul dɛn na di kɔntri se, lɛ wi no se dis koronavayrɔs na tin we i de. So lɛ ɛvribɔdi go de put ɔp in fes mask ɛn ɔlso lɛ wi de abayd to di an washin towɔds di protɛkshɔn ɔf di COVID-19. Plɛnti tɛnki to yu. Yɛ, tɛnki yu, ma. Viewers, unasɛf dɔn lisin as pasenja dɛn na di Lumley pakin grɔn dɔn tɔk bɔt aw dɛn de stren fɔ gɛt transpɔt fɔ go na dɛn veriɔs lokeshɔn dɛn, ɛn ɔlso de sɛn mɛsej to di drayvas yunyɔn ɛn to di ministri we rispɔnsibul fɔ transpɔteshɔn biznɛs na Salon se in ɔda fɔ mek dɛn lɛf fɔ stren, ɛspɛshali dyurin di tɛm ɔf kɔfiu, dɛn sɔpoz fɔ provayd bɔs fɔ dɛn so dat dɛn go de rich na dɛn os dɛn bifo di kɔfiu de kam. Mi we bring di program kam to yu tide, mi nem na Kona Sise. Until we meet again to another edition of Talk to the Camera, I say tata.